Ninh gorngv ih zanc maaih mienh camv gorx mingh taux hoqc Ging-Sou liuz mv dorh Ging-Sou mingh aqv. Ninh mbuo gorngv jiu-baang nyei maaih deix mv dorh Ging-Sou, maaih deix njaaux leiz mienh zungv longc Ging-Sou mv gorngv Ging-Sou aqv. Liuz mienh za'naaic mv hiuv duqv Ging-Sou, weic zuqc mienh mv hiuv duqv Ging-Sou, baeqc fingx mienh mv hiuv duqv Ging-Sou daaih, baeqc fingx mienh zuqc baaic. I^saa^laa^en Mienh zuqc baaic weic zuqc ninh mv hiuv Ging-Sou. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh jiu-baang zoux hnyouv yiem naaiv deic-bung zuqc baaic oc. Liuz maaih dauh zunh doz mienh yiem wuov Scotland daaih, ninh gorngv yie mbuo deic-bung aeqv, zuqc baaic nzengc aqv. Ih zanc yie mbuo deic-bung naaic gauh waaic 50 hnyangx mbuo nyei deic-bung. Mbuo corc mv gaengh zunc duqv zaaic yie mbuo deic-bung waaic jauv oc. Yie mbuo deic-bung naaic jiu-baang zungv maaih deix naaic zuov saauh dorngx bun mienh yinh longx hnangv, mv maaih mienh mingh jiu-baang benx oc. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo gorngv taux gorngv liuz ninh mbuo hoqc mingh zaah mingh zaah daaih Ging-Sou naaic, hnangv haaix noic duqv mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh, hnangv haaix noic duqv mienh fongc horc bun Tin-Hungh, hnangv haaix noic duqv mienh hnamv Tin-Hungh oc. Yietc zungv gorngv mingh gorngv daaih naaic, oix zuqc mouz laanh mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh hnangv. Sortv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc maiv haih heuc nyei oc. Janx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo longc ziex nyungc za'eix yuoqc mienh daaih jiu-baang oc. Mv baac cuotv liuz ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv maaih oc. Liuz nor ninh mbuo mv haih daaih zoux, ninh yaac mv daaih zoux hnangv nor. Haaix dauh haih naaic heuc duqv mienh baaux nzung oc? Mbuo daaih taux naaiv naaic, jiu-baang hnangv naaic mienh dorh jienv nzung hnangv haaix noic duqv mbuo baaux nzung oc? Mv maaih. Mv maaih haaix nyungc gorngv mienh gorngv ziqv mbuo yaac mv baaux, mienh kuinx mbuo mv baaux, mienh heuc mbuo mv baaux oc. Nduqc nyungc mbuo haih baaux nzung naaic, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Liuz daan hnangv oc, naaiv yie mbuo longc 4 hnoi oc, maaih 4500, 4500 dauh mienh oix maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh daaih hoqc. Ninh mbuo lorz njaaux nyei mienh yiem ziex norm deic-bung nyei mienh daaih njaaux taux. Liuz maaih 70 norm deic-bung nyei mienh daaih juangc jienv hoqc oc. Mv gunv hnangv nor hoqc mv baac yie mbuo hoqc 4 hnoi hoqc taux yietc norm hoc dauh heuc ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv nyei nyiemc ganh zoux faix, ziepc zuoqv nyei zoux cing-nzengc, ziepc zuoqv nyei fu-sux, ziepc zuoqv nyei hnamv ganh hmuangv doic, ziepc zuoqv nyei douc doz, ziepc zuoqv nyei mingh mbuox mienh taux kuv fienx, ziepc zuoqv nyei diev dongh mienh ngopv meih nyei maengc, ziepc zuoqv nyei benx nzuih douc taux Tin-Hungh waac, ziepc zuoqv ziex nyungc haaix nyungc ziepc zuoqv mbuo hnamv taux mbuo njaaux taux nzengc oc. Ziepc zuoqv nyei ziangh mbuo nyei maengc, ziepc zuoqv goux mbuo ganh cing-nzengc, haaix nyungc baac nduqc taux deix ziepc zuoqv, ziepc zuoqv nzengc yietc zungv. Liuz nor mv haih dorh yietc zungv camv nyei daaih oc, mv baac doix jienv norm hoc dauh mbuo yaac hoqc taux gorngv ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo hoqc taux norm dorngx oc, ziepc zuoqv cih cunx ndorqc. Hoqc yietc norm ziangh hoc, yietc dimv ziangh hoc naaic mv haih hoqc taux oc. 4 hnoi zungv hoqc mv taux yietc dangh ga'hlen. Nor yietc dimv ziangh hoc naaic gengh hoqc mv taux, mv baac yie oix dorh nzutv zunv camv nyei bun mbuo mangc taux gorngv oc, ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc fai gorngv the measure of faithfulness naaic haaix nyungc. Mbuo nyei maengc naaic, yiem naaiv seix zaangc taux mbuo nzuonx seix naaic, mv jienv taux diuh nyungc jienv naaic meih ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei fai? Naaic jienv nyei bun mbuo taux naaic oc. Cong-Mengh Sou 20 zaang da'luoqc yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc. Cong-Mengh Sou mbuo buatc naaic yie koi, mbuo koi taux jienv oc, mbuo mangc jienv yie doqc jienv oc, liuz mbuo mangc jienv Tin-Hungh waac. Cong-Mengh Sou 20 zaang da'luoqc yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mienh camv nyei zunh gorngv ganh ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh za'gengh lorz buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Yiem naaiv lungh ndiev naaiv haaix dauh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei mienh nyei oc? Mv baac gengh zien-zien ziepc zuoqv ei Ging-Sou nyei waac ziepc zuoqv naaic, mbuo haih lorz duqv buatc nyei fai oc? Ziepc zuoqv hnangv Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaiv, naaiv Baulo lengc jeiv gorngv taux gorngv ninh mbuo duqv douc Tin-Hungh waac nyei mienh, douc Tin-Hungh waac duqv zipv dauh ninh mbuo benx dongh goux Tin-Hungh nyei doz nyei mienh, ninh mbuo gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Hnangv nor Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux haaix nyungc, Tin-Hungh ginv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ziepc zuoqv nyei zoux nyei fai oc? Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih gengh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Meih ziepc zuoqv nyei, meih gorngv nyei waac meih gengh ei jienv zoux. Meih gengh ziepc zuoqv yiem meih zoux nyei sic, yiem meih gorngv nyei waac, yiem Ging-Sou mengh nyei biux mengh taux meih ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Mv gunv gorngv baamh mienh maiv ziepc zuoqv, yaac mv yienh taux Ziouv nyei juoqc setv fiem-fingx, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Njaaux yie mbuo hnangv nor mangc taux ziepc zuoqv nyei Ziouv. Njaaux yie mbuo hnangv nor zuotc taux ziepc zuoqv nyei Ziouv. Njaaux taux yie mbuo hnangv nor ziangh yiem naaiv seix zaangc ziangh ziepc zuoqv nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh houx gaengh daaih. Mv gunv gorngv yie mbuo maaih ziex nyungc guaax hnyouv, maaih ziex nyungc zorv yie mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc daaih nyauv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih tutv njiec daaih, koi nqoi yie mbuo nyei m'normh daaih haih muangx Ziouv nyei waac, bun Singx Lingh haih dorh dongh yie mbuo haiz nyei waac njiec taux yiem mbuo nyei hnyouv daaih, haih zanc jienv yie mbuo hnyouv, haih zaangh jienv mbuo hnyouv, haih dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh hnangv. Yie douc nyei, Zaangc Diex, tov Ziouv ganh dorh yie nyei nzuih gorngv nyei, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, douc dongh Ziouv oix yie douc nyei. Mv daan hnangv, bun Ziouv dongh qiemx zuqc haiz nyei, Zaangc Diex, Ziouv nyei mienh gengh qiemx zuqc haic, haiz Ziouv nyei waac Ging-Sou. Zeiz nyei, yiem biauv ninh mbuo yaac maaih qangx doqc nyei, mv baac taux naaiv daaih ninh mbuo oix zuqc qiemx zuqc qangx haiz taux Ziouv nyei waac mbuox taux ninh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, weic bun ninh mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh, gengh mbuoqc horngh Ziouv nyei en zingh, peix fuc Ziouv nyei en zingh njiec taux nyei maengc, bun zuiz-mienh yiem lomc zaangc hlo daaih nyei mienh aengx bun qangx hnangv haih douc taux Ziouv nyei waac naaic gengh hnamv zaaic, Zaangc Diex. Zuov taux buangh Ziouv nyei ziangh hoc haih hiuv duqv hnangv yiem naaiv baamh gen naaiv gengh mbuoqc horngh haic Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo haih gapv zunv daaih yiem jienv naaiv. Ziex dauh mienh zinh ndaangc ninh mbuo yiem ziex norm dorngx, mv baac weic yie mbuo sienx Ziouv benx Ziouv naamh nyouz, yie mbuo haih gapv zunv daaih yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Weic naaiv tov Ziouv ganh koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv nyei muangx, jorm hnyouv nyei a'hneiv zien leiz, bun yie mbuo zaah zien leiz hnangv mbuo rienh jiu-baang nor, nzuonx mingh zaah liuz mengh nyei, bun yie mbuo gengh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex, weic yie mbuo haih benx dang yiem hmuangx nyei lungh ndiev, benx nzauv haih laapc orqv nyei sic yiem naaiv lungh ndiev, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Da'yietv mbuo naaic taux mbuo ganh nor, mbuo hnangv haaix nor haih ndorqc taux ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc? Mbuo hnangv haaix ndorqc taux ziepc zuoqv cih cunx ndorqc? Yesu zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc nyungc-nyungc oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux cih cunx ndorqc nyei hoc-dauh, nyungc-nyungc naaic Yesu zoux mbuo cih cunx ndorqc. Ninh yaac zoux mbuo nyei ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc. Hnangv Cong-Mengh Sou dorh jangx doqc jiex daaih yie gorngv taux, mbuo haiz taux Cong-Mengh Sou 20 zaang 6 yiemc ninh gorngv, mienh camv zunh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh za'gengh haih lorz duqv buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Haiz gorngv mingh taux haaix dauh baac mv ziepc zuoqv nyei mienh, mv baac gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo ganh nyei maengc, ninh mbuo yaac mbuox mienh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo hmuangv doic, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Baamh mienh haaix dauh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mv baac Ging-Sou gorngv haaix dauh haih gengh lorz duqv ziepc zuoqv nyei mienh? Maiv maaih mienh oix gorngv ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Mbuo buangh jiex haaix dauh mienh, da'yietv jiex nyungc ninh mbuo mbuox gorngv, yie gengh mv ziepc zuoqv. Mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv ziepc zuoqv bun yie hmuangv doic, mv ziepc zuoqv bun dorh Tin-Hungh heuc yie zoux nyei gong. Maaih haaix dauh gorngv naaic fai? Mv maaih oc. Haaix dauh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei hnangv. Mv baac ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic, mv zeiz yiem ganh gorngv nyei waac. Naaiv naaic njaaux taux mbuo, ziepc zuoqv naaic mv zeiz yiem ganh gorngv nyei waac, mv baac yiem Ziouv Yesu buatc nyei sic. Buatc Yesu gorngv nyei waac ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou 25 zaang mbuo mangc duqv cing nyei yiem aqv. Yie doqc ndaauv nyei bun mbuo. Matv^taai Sou 25 zaang 14 yiemc taux 30 yiemc, Yesu gorngv taux buo dauh bou nyei waac-beiv oc. Ninh gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh hnangv dauh mienh oix cuotv jauv mingh go nyei. Ninh ziouc heuc ninh nyei bou daaih yaac zorqv ninh nyei jaa-dingh jiu bun ninh mbuo goux. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh bun mbuo nyei oc, nyungc-nyungc naaic hnangv mbuo benx goux jaa-dingh nyei mienh nor. Ninh ei gorqv-mienh nyei banh zeic bun mbuo. Banh zeic mv fih hnangv, yietc dauh maaih nyungc banh zeic, Tin-Hungh ei mbuo nyei banh zeic bun, banh zeic bun nyei zingh nyeic. Maaih dauh bun 50000 zinh, mv baac Janx-Gikc waac gorngv 5 taalan oc, fai gorngv taalan fai talent. Maaih dauh bun 20000 zinh fai 2 talent. Maaih dauh bun 10000 zinh, 1 talent. Bun liuz ninh ziouc cuotv jauv mingh mi'aqv. Duqv zipv 50000 zinh wuov dauh oc, liemh zeih cuotv mingh zoux saeng-eix aengx zornc duqv 50000. Duqv 20000 wuov dauh yaac fih hnangv nyei zoux aengx zornc duqv 20000. Mv baac duqv 10000 wuov dauh cuotv mingh wetv kuotv biopv jienv bingx jienv ninh ziouv bun nyei nyaanh. Nqa'haav lauh nyei wuov deix bou nyei ziouv nzuonx daaih dimv mangc ninh mbuo nyei zaeqc daan. Duqv 50000 zinh wuov dauh oc, fai gorngv 5 talent wuov dauh aengx zornc duqv 50000 oc, 5 talent. Mbuo mienh waac gorngv 50000, ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux hnyouv longx naaic 50000, mv baac janx nyei waac gorngv 5 talent. Mv dauh zuqc hnangv nor, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih bun 5 talent fai gorngv 50000 zinh, mangc gaax, yie aengx zornc duqv 50000. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx aqv. Meih se longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih goux duqv ndongc naaic longx, yie oix bun meih goux camv nyei gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Mbuo muangx longx dongh Ziouv ceng nyei waac oc. Mv gunv meih zornc duqv ndongc haaix camv mv baac Ziouv ceng fih hnangv se gorngv meih zornc duqv weic zuqc meih nyei banh zeic naaic hnangv nor. 23 yiemc oc, 22 yiemc ninh gorngv, Duqv 20000 zinh wuov dauh aengx bieqc daaih gorngv, Ziouv aah! Meih bun 20000 fai 2 talent, mangc gaax, mangc gaax naaiv, yie aengx zornc duqv 20000 fai 2 talent. Ninh nyei ziouv gorngv, Longx haic aqv. Meih longx haic, hnyouv zingx nyei bou. Deix baav nyaanh hnangv meih goux duqv longx, ndongc naaiv longx, yie oix bun meih goux camv gunv bieqc daaih caux yie njien-youh aqv. Fih hnangv nyei oc. Ninh zornc duqv 2 talent, wuov dauh zornc duqv 5 talent. Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo fih hnangv nyei. Mv baac 24 yiemc oc, duqv 10000 zinh wuov dauh bou bieqc daaih gorngv, Ziouv aah! Yie hiuv duqv meih maiv sie haaix dauh. Meih maiv ndortv qaqv zoux nyei dorngx, meih yaac duqv gaatv. Dongh meih maiv haaz nyim nyei dorngx, meih yaac duqv siou. Yie gamh nziex haic ziouc mingh wetv kuotv biopv jienv meih nyei nyaanh. Naaiv meih nyei nyaanh aqv. Ninh nyei Ziouv gorngv, mbuo muangx longx Ziouv gorngv taux bun dongh naaiv nyungc mienh oc. Meih naaic dauh waaic haic, loic haic nyei bou aah! Meih hiuv duqv yie maiv ndortv qaqv zuangx nyei dorngx, yie duqv gaatv, ei ninh nyei bou ganh gorngv oc. Yie maiv haaz nyim nyei dorngx yaac duqv siou, ei ninh nyei bou ganh gorngv oc. Wuov nyungc meih horpc zuqc dorh yie nyei nyaanh mingh dapv wuov nyaanh lamz. Hnangv naaic yie nzuonx daaih yie duqv buonc zinh yaac duqv leic zinh caux jienv niaa. Zorqv ninh nyei wuov deix nyaanh aqv. Zorqv ninh nyei wuov deix nyaanh aqv, aengx bun naaiv deix 10 norm wuov dauh. Weic zuqc haaix dauh maaih deix nyei oix duqv tipv bun ninh maaih gauh camv, ninh ziouc maaih zengc. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih deix baav zungv zuqc zorqv mi'aqv. Zorqv naaiv dauh, mbuo muangx longx Ziouv gorngv, zorqv naaiv dauh maiv lamh longc nyei bou zoi guangc ga'nyiec hmuangx nyei dorngx mingh. Ninh oix zuqc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev. Bungx sing bungx qiex nyiemv, ngaatc jienv nyaah diev bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv duqv njoux nyei mienh oc, liuz zuqc yiem ga'nyiec nyei mienh. Naaiv hnangv nor, yiem naaiv norm waac-fangx oc, mbuo buatc taux cing nyei taux gorngv, taux mv ziepc zuoqv nyei bou, ninh duqv yietc nyungc hnangv. Se gorngv ninh duqv yietc nyungc daaih, ninh dorh mingh dapv jienv nyaanh lamz, ninh mv zoux yietc nyungc, ninh zungv duqv leic. Mv baac ninh mv daan gorngv ninh mv dorh mingh zornc oc, ninh dorh mingh zornc ninh duqv yietc norm nzuonx daaih. Mv baac ninh mv dorh mingh zornc, mv dorh mingh zornc ninh yaac mv dorh mingh dapv nyaanh lamz. Mbuo buatc taux tov Tin-Hungh tengx mbuo, mv gunv gorngv mbuo duqv haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo, Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic yiem meih nyei maengc oc, mv gunv maaih haaix nyungc zingh nyeic fai zoqc fai camv fai oc, mv jienv. Jienv oc, meih maaih haaix nyungc banh zeic fai mv maaih haaix nyungc banh zeic mv jienv. Mv gunv meih duqv biaa talent, i talent, yietc talent mv jienv oc. Jienv jiex naaic mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei longc weic ninh nyei mbuox duqv njang-laangc, dorh mingh zornc oc, dorh mingh zoux Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Maaih camv gorqv mbuo mv haih sienx Tin-Hungh mienh, mv haih zien-zien naaiv naaic gorngv taux mbuo naaic, mbuo mv haih zien-zien sienx Tin-Hungh mienh daaih naaic, mv longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic daaih zoux weic bun Ziouv mbuox duqv njang-laangc. Naaiv hnangv nyei, duqv biaa norm zinh nyei mienh dorh mingh zornc duqv biaa norm talent. Duqv i norm talent dorh mingh zornc duqv i norm talent. Mv baac duqv yietc norm nyei mienh gorngv, yie mv maaih haaix nyungc banh zeic. Ziouv hnangv nor hemx nyei, waaic haic nyei mienh, lueic haic nyei mienh, maiv lamh longc zoi guangc nyei mienh. Maaih leiz gorngv dauh mienh mv duqv njoux aqv, zoi guangc cuotv ga'nyiec naaic, yiem hmuangx nyei dorngx naaic, deic nyuoqc hmuangx nyei dorngx naaic, mv duqv njoux nyei mienh. Duqv njoux mienh naaic, mbuo mv haih gorngv sienx liuz Yesu yietc nyungc mv zoux weic Yesu nyei. Mv haih hnangv nor. Ei Ging-Sou njaaux naaiv, mienh nyei fingx nor ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, yie sienx daaih mv zoux haaix nyungc duqv nyei oc. Mv baac ei Ging-Sou daaih Yesu naaic mv haih hnangv nor. Maiv nyungc maaih zuqc zoux nyei oc. Meih oix hiuv duqv ziepc zuoqv naaic, da'yietv meih zuqc buatc taux ziepc zuoqv wuov dauh Tin-Hungh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se ziepc zuoqv weic ninh nyei fiem-fingx caux juoqc setv. Mose hnangv nor ceng taux ninh gorngv, ninh se beu mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh zoux nyei gong dunh yunh nzengc. Ninh zoux nyei jauv yietc zungv baengh fim nyei. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh baengh fim nyei yaac zoux duqv horpc. Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang da'4 yiemc. Tin-Hungh se ziepc zuoqv wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor nor, ziepc zuoqv nyei cin-cunx ndorqc naaiv zuqc yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh se ziepc zuoqv weic zuqc ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Ziepc zuoqv nyei mienh naaiv ei jienv ninh mbuo laengz nyei zoux oc. Mbuo laengz gorngv mbuo sienx Yesu, hnangv nor mbuo ziepc zuoqv nyei ei jienv dongh mbuo laengz zoux nyei fai? Mbuo nyiemc Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, hnangv nor nor mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Mose gorngv yiem mbuox taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, weic naaiv meih oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix taux 1000 doic. Nzamc Leiz-Latc Sou da'7 zaang da'9 yiemc. Tin-Hungh hnamv mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv mv dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv kungx ninh ganh hnangv benx Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh ganh nduqc dauh hnangv Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv ninh ei jienv ninh laengz nyei ngaengc waac zoux. Zinh ndaangc baamh mienh zoux zuiz oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, ninh laengz jienv oix bun ninh Dorn daaih njoux. 2000 hnyangx jiex daaih oc, Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Da'faam hnoi nangh daaih, haaix dauh sienx kaux Yesu zoux nyei mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh gengh ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh ei jienv zoux nyei fai oc? Tin-Hungh ninh mv goiv yienc ninh laengz nyei, ninh ei jienv zoux. Naaiv naaic se ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Maiv hnangv mbuo baamh mienh oc. Maiv gunv mbuo laengz ziex nyungc nyei, mv baac mbuo camv nyei, mbuo laengz liuz mbuo yaac mv ei jienv zoux. Mbuo jangx taux Yesu gorngv waac-beiv, maaih dauh mienh oc, maaih i dauh dorn, maaih dauh dorn heuc mingh zoux gong, ninh laengz jienv gorngv ninh mingh zoux, laengz jienv ninh die a'hneiv daic mingh, dauh zanc mv mingh zoux mi'aqv. Maaih dauh ninh mv oix mingh zoux mv baac hnamv daaih korv-lienh haic ninh die zanc mingh zoux. Yiem mbuo maengc ziepc zuoqv naaic dongh mbuo laengz nyei mbuo ei jienv zoux oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, maiv yienc wuov dauh Tin-Hungh naaic ninh gengh ziepc zuoqv nyei bun mbuo. Yiem naaiv seix zaangc oc, nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv wuonv jienv mingh oc. Maaih camv gorx yienc jienv mingh, mv maaih ziex nyungc mv ziepc zuoqv. Hnangv jiex gorngv nor, mienh oix gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei lorqc. Ganh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei mv baac maaih haaix nyungc mbiuv gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv oc. Nduqc nyungc, nduqc dauh dongh yietc liuz ziepc zuoqv naaic oc, se Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Nduqc dauh Tin-Hungh nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac nduqc dauh Tin-Hungh mv yienc oc. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv. Weic zuqc Yesu Giduc maiv goiv yienc, ninh gengh ziepc zuoqv. Mbuo naaic mbuo yienc jienv oc, maaih deix yienc longx oc, maaih deix yienc waaic. Mbuo buatc taux mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc biux mengh ninh gengh ziepc zuoqv. Singx Nzung Sou 33 zaang da'feix yiemc gorngv, weic zuqc Ziouv nyei waac se zien nyei, ninh zoux nyei yietc zungv gong ninh ziepc zuoqv nyei zoux. Mbuo buatc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv yiem nyungc-nyungc ninh gorngv nyei oc. Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 18 yiemc, Tin-Hungh yaac maiv haih gorngv-baeqc. Mbuo buatc taux mbuo baamh mienh gorngv-baeqc, gorngv huaav gorngv jangv oc. Tin-Hungh ninh maiv haih gorngv-baeqc weic zuqc ninh ziepc zuoqv Tin-Hungh, ninh hnangv naaiv gorngv daaih hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv mv nyungc zuiz Tin-Hungh dingc zuiz. Ninh mv nyungc zuiz daaih zuqc dingc zuiz oc. Zaih dangh nziouv zanc ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, zoux nyungc zuiz mienh daaih gengh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei naaic yietc mou yietc setv hnangv nor. Weic naaiv gengh jienv gorx Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv ninh daaih hnangv nor. Tin-Hungh ninh gengh mv goiv yienc, ninh mv gorngv-baeqc, ninh ziepc zuoqv nyei. Ye^le^mi ninh hnangv nor gorngv, ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Naanc Zingh Nzung da'faam zaang 23 yiemc. Tin-Hungh ninh za'gengh ziepc zuoqv weic ninh gorngv nyei ninh ei jienv cuotv daaih. Ninh ei jienv ninh gorngv nyei zoux. Weic naaiv ninh gorngv mv nyungc duqv fuqv, zaih dangh nziouv zanc duqv fuqv. Deix baav yiem naaiv seix zaangc mv duqv oc, mbuo buangh Tin-Hungh mbuo duqv nyei fuqv. Deix baav yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc dingc nyei oc, mbuo zaih dangh nziouv zanc dongh mbuo nzuonx seix coc mbuo zuqc dingc. Tin-Hungh gorngv naaic gengh mv goiv yienc nyei, Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv nyei. Hipv^lu waac naaic ziepc zuoqv joux waac nor, ziepc zuoqv naaic maaih eix leiz gorngv wuonv, maaih eix leiz gorngv dingc, maaih eix leiz gorngv ziepc zuoqv naaic maaih wuonv nyei, maaih dingc nyei. Mv ziepc zuoqv nor mv wuonv yaac aav, mv dingc yaac aav, mv zien yaac aav. Weic naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou 119 zaang 89 mingh taux 90 yiemc gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Doix jiex doix meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. Tin-Hungh ndongc naaiv ziepc zuoqv, doix-doix mienh mv yienc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei waac naaic mv gunv gorngv maaih 70 norm deic-bung nyei mienh, ziex fingx mienh gapv zunv doqc oc, Tin-Hungh nyei waac bun taux yietc fingx mienh naaic mv maaih yienc weic zuqc fingx-fingx mienh Tin-Hungh zeix daaih. Tin-Hungh waac naaic nuqv taux ninh mbuo fih hnangv nzengc, nuqv taux dauh dauh fih hnangv nzengc. Ziepc zuoqv weic ninh gorngv nyei zien nyei. Ninh gorngv nyei naaic mv gunv gorngv jiex ndongc haaix lauh yaac zien nyei. Weic naaiv mbuo haih bungx hnyouv dauh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ziepc zuoqv weic ninh nyei waac se ziepc zuoqv, weic ninh nyei fiem-fingx se ziepc zuoqv oc. Ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh naaic dongh naaiv aqv. Mbuo mangc taux faithfulness hnangv nor. Yesu ziepc zuoqv yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh mv yienc ninh nyei fiem-fingx, ninh mv yienc ninh laengz gorngv nyei waac. Weic jiex daaih nyei sic ninh ziepc zuoqv, mbuo haih bungx hnyouv ninh mingh wuov ndaangc hingv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh yaac ziepc zuoqv fih hnangv nyei. Mbuo buatc se gorngv meih ziepc zuoqv nyei mv nzunc nor, mienh gauh haih bungx hnyouv meih dieh nzunc. Weic zuqc jiex daaih oc, mv gunv haaix doic mienh baac Tin-Hungh ziepc zuoqv, mbuo horpc zuqc haih bungx hnyouv Tin-Hungh mingh wuov ndaangc, mingh wuov douc. Mv piatv yietc nzunc tov Tin-Hungh gorngv nyei nyungc-nyungc yiem naaiv Ging-Sou naaiv gengh dunh yunh oc. Ging-Sou naaiv gorngv dunh yunh nzoih. Mbuo mangc taux naaiv nyungc-nyungc jiex nzengc, Tin-Hungh waac mv goiv yienc, yietc diemv zungv jiex nor oc. Mbuo mangc taux naaiv gengh mbuoqc horngh peix fuc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv gorx Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv bun taux baamh mienh, bun mbuo nyei fingx oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei fingx, bun mbuo yiem hmuangv doic oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo maaih hmuangv doic deix, bun mbuo maaih maengc, bun mbuo maaih jiu-baang. Yiem norm jiu-baang nor maiv maaih haaix dauh haih horpc duqv cai fai gorngv zuqc gorngv gorngv Tin-Hungh mv ziepc zuoqv, Tin-Hungh mv goux jienv mbuo. Mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc, mangc nzuonx jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv gorngv bun taux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, hnangv nor goux mbuo, hnangv nor mangc jienv mbuo, hnangv nor beu jienv mbuo. Se gorngv mbuo buatc taux Tin-Hungh oc, nzunc baav Tin-Hungh hnangv nor mborqv njaaux mbuo. Mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo buatc benx longx nyei sic. Nzunc baav maaih mbuo buangh nyei kouv naanc, naanc zingh naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Jiu-baang naaic corc kungx duqv longx hnangv nor, jiu-baang mv bangc kaux Tin-Hungh, ninh mv zuqc sinx ninh mbuo sienx fim. Mv baac weic zuqc jiu-baang buangh nyei ziex nyungc nyei, Tin-Hungh beu jienv goux jienv mbuo, mbuo buatc taux Tin-Hungh njaaux taux mbuo. Mbuo nyei maengc naaic hnangv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv. Corc mbuo mv ziangh Ziouv, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv baac ziangh jienv Ziouv nyei ziangh hoc naaic Tin-Hungh oix zuqc pitv, oix zuqc daav mbuo nyei dueiv oc, bun mbuo haih ziangh biouv gitv. Yo^han Sou 15 zaang oc, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo jiu-baang nyei maengc, mbuo mv zuqc Tin-Hungh pitv, mv zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, mv zuqc Tin-Hungh daav mbuo nyei dueiv nor, mbuo daaih mv haih hlo, daaih mv haih ziangh biouv gitv. Mbuo niouv cie njiec deix domh jauv mbuo buatc lorqc, ih zanc ninh mbuo janx gaatv ninh mbuo ndiangx-dueiv. Gaatv liuz ndiangx-dueiv weic bun ninh mbuo cuotv biouv gauh camv deix, bun mbuo haih ziangh biouv gauh gitv deix oc. Tin-Hungh oix zuqc mborqv njaaux mbuo, oix zuqc pitv mbuo, oix zuqc pitv mbuo nyei dueiv, daav mbuo nyei dueiv oc, bun mbuo haih ziangh biouv gauh gitv deix, ziangh biouv gauh zien deix, ziangh biouv gauh kuv deix yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei jiu-baang. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Naaic mbuo ganh, mbuo ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei fai oc? Dongh ninh nyei waac mengh nyei njaaux yiem Ging-Sou naaic, mbuo ziepc zuoqv nyei ei nyei fai? Dongh mienh zunh dongh ei jienv Ging-Sou zunh nyei ziepc zuoqv nyei, yie ziepc zuoqv nyei ei nyei fai oc? Ninh heuc mbuo zoux nyei mengh nyei Ging-Sou mbuo zoux nyei fai? Ziepc zuoqv, ziepc zuoqv naaic mbuo dau taux naaic mbuo hiuv oc. Ging-Sou nduov waac nduov mengh, yie ziepc zuoqv nyei ei nyei fai? Naaic hnangv nor duqv mi'aqv. Mv zeiz gorngv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv baac yie daaih zoux zuiz-mienh daaih sueih binc mbuo baamz zuiz, mv zeiz oc. Mbuo ziepc zuoqv nyei ei Tin-Hungh nyei fai? Naaiv ziepc zuoqv hnangv nor, da'nyeic nyungc yie gorngv taux mbuo, mbuo mangc oc, nyungc zeiv oc, ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv naaic buangv nzengc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, buangv nzengc ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv. Mbuo buatc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc taux zingx ziepc zuoqv wuonv nyei oc. Mbuo buatc Baulo ninh gorngv yiem 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, maiv gunv mbuo hnyouv maiv zingx, ninh nyei hnyouv zingx, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Ninh gorngv eix leiz naaic, mv gunv gorngv mbuo mv ziepc zuoqv, Tin-Hungh yaac ziepc zuoqv nyei, Tin-Hungh haih nduov mbuo ganh. Yiem Lomaa Sou 3 zaang 3 yiemc Baulo ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, se gorngv maaih deix maiv ziepc zuoqv hnangv haaix nor, wuov nyungc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh maiv ziepc zuoqv nyei jauv maiv lamh longc fai oc? Ninh gorngv mbuo mv ziepc zuoqv nor, Tin-Hungh zoux ziepc zuoqv naaic maiv lamh longc fai oc? Ninh gorngv mv zeiz. Mbuo mv ziepc zuoqv mv baac Tin-Hungh daaih ziepc zuoqv nyei. Maaih leiz gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv ziepc zuoqv naaic daaih mbuo Tin-Hungh mv ziepc zuoqv hnangv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv ziepc zuoqv mv baac Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, gunv mbuo ziepc zuoqv, ziepc zuoqv, mv baac Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc oc, maaih yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv gorx, yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih mienh camv gorx ziepc zuoqv, yaac maaih camv gorx mv ziepc zuoqv yiem ninh mbuo maengc. Yiem naaiv naaic mbuo buatc maaih mienh camv gorx ziepc zuoqv nyei ziangh weic Ziouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv gan longx Ziouv, jorm hnyouv nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei maengc buangh, ninh mbuo ziangh hoc naaic buangh zuqc haaix nyungc oc. Maaih mienh camv gorx yiem ninh mbuo lungh ndiev, yiem ninh mbuo gitv, yiem ninh mbuo deic-bung, yiem naaiv lungh ndiev mv ziepc zuoqv oc. Mv baac maaih mienh ginv ziepc zuoqv nyei, longc nzengc ninh mbuo hnyouv gan longx Ziouv. Yietc dauh mienh mbuo jangx duqv haac, cuotv I^yipv Deic-Bung oc, maaih biei ziux mienh, maaih 4 million lengh mienh. Mv baac mbuo buatc zoux haaix nyungc oc, maaih ziepc zuoqv nyei mienh hnangv nor, maaih i dauh mv zuqc daic oc. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx maaih i dauh mv zuqc daic, Kalepv caux Yo^su^waa. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Kalepv se benx yietc laanh mienh dongh Ziouv gorngv ninh yaac gan nzengc yie, ninh ziepc zuoqv. Saauv Mienh Sou mbuo mangc oc, 14 zaang 24 yiemc, Yo^su^waa Sou 14 zaang 8 yiemc. Mbuo buatc hnangv se gorngv mienh ndongc naaiv camv oc, yietc fingx mienh maaih 4 million mienh cuotv oc, yietc zungv ziepc zuoqv nzengc. Meih ganh nduqc dauh meih ginv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh fai oc? Yo^su^waa caux Kalepv. Yo^su^waa caux Kalepv ninh mbuo ginv ziepc zuoqv weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo nyei hnyouv caux wuov deix mienh hnyouv ganh nyungc. Ninh mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv hnamv Ziouv, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv, maaih hnyouv ei Ziouv. Mbuo buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh zuqc gengh kouv jiex nyei naanc zingh oc, muoz-doic yaac hoic, hmuangv doic yaac hoic, mbuo zoux gong nyei doic yaac hoic, yiem loh yaac zuqc hoic. Mbuo hnangv nor, mbuo buatc taux maaih dauh mienh heuc Yosepv oc. Ninh muoz-doic nzorng gau ninh mv fungc aqv, dorh ninh mingh maaic, tengx mienh zoux bou. Mienh nyei auv hanc ninh, oix hanc ninh, mv baac ninh simv nqoi weic zuqc ninh gamh nziex Ziouv, daaih ninh oix ziepc zuoqv nyei bun Ziouv. Ninh nyei ziouv nyei auv gorngv hoic ninh. Ninh ziouv mv haih fu zoux zorqv ninh wuonx loh. Yiem wuov loh zuqc hoic ziex nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv caux ninh yiem. Ninh yiem wuov kuotv oc, zaih mingh zaih dangh nziouv bou ninh faaux hungh weic. Da'nyeic wuov dauh hungh yiem wuov, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yietc nyungc ninh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv. Ging-Sou mengh nyei. Mbuo mangc gaax Ndaa^ni^en nyei maengc, ziepc zuoqv nyei maengc oc. Ndaa^ni^en hnangv nor, ninh mbuo deic-bung oc, ninh mbuo yietc fingx mienh zoux waaic, Tin-Hungh donv ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx oc. Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh zoux nouh, zorqv yietc zungv mienh zoux bieiv mienh, zoux hiuv duqv maaih cong-mengh mienh dorh mingh zoux nouh. Mv baac hiuv duqv waaic nyei wuov deix dorh mingh njaaux daaih liuz, njaaux ninh mbuo nqorngv-famv, zorc ninh mbuo nqorngv-famv, nzuonx mienh gunv ninh mbuo fingx mienh. Mv baac mbuo buatc dorh ninh mbuo mingh taux wuov deic-bung zoux nouh deic-bung oc, liuz ninh mbuo nyanc ziec nyei ga'naaiv, ziec miuc-fangx ga'naaiv, nyanc nyei ga'naaiv ziex nyungc orqv nyei sic, dongh doix-dekc ziec mienv nyei jauv, doix-dekc dongh ninh mbuo sienx nyei jauv oc. Ninh mbuo mv nyanc, ninh mbuo souv wuov, ninh mbuo gorngv bun yie mbuo nyanc laaih maeng duqv mi'aqv, mv zuqc nyanc dongh mbuo zoux hungh nyanc nyei ga'naaiv. Weic zuqc ninh mbuo nyanc hungh nyei ga'naaiv, ninh mbuo ziec zienh nyei ga'naaiv, ninh mbuo nyanc ziex nyungc mv horpc Tin-Hungh nyei ga'naaiv. Mbuo buatc oc, mv gunv nor ninh mbuo zoux ziex nyungc daaih, ninh nyei doic oc, mv gunv gorngv mienh yietc zungv lungh ndiev mienh gueic njiec baaix zienh oc, ninh nyei doic buo dauh mv baaix oc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux mienh gorngv cuotv lingc daaih heuc mv duqv daux gaux yiem ninh mbuo deic-bung oc. Mv baac ninh daux gaux oc, ninh mbuo dorh ninh zoi njiec sienh nyei kuotv, Tin-Hungh zungv guon jienv sienh nyei nzuih. Liuz nqa'haav weic Ndaa^ni^en ziepc zuoqv, m'dauh hungh cuotv lingc dauh bun yietc zungv lungh ndiev mienh zaangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc ninh ziepc zuoqv daaih Tin-Hungh longc yietc dauh mienh hnangv nor yienc lungh ndiev. Mv daan nor mbuo buatc taux Ne^he^mai oc, yiem jienv hungh weic njien-youh, njien-youh oc, maaih mv zuqc nzauh taux mienh nyei sic. Mbuo zorqv yie mbuo zuqc daaih yiem naaiv hungh weic mv zuqc nzauh aqv, mv baac jangx taux mbuo loz-laangz. Yie mbuo loz-laangz oc, zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac daaih, zuqc mienh zorqv ninh mbuo, zuqc win-wangv daaih hoic ninh mbuo, ninh mingh nzuonx mingh tengx ninh mbuo weih laatc, nzuonx mingh njaaux ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, nzuonx mingh zoux ziex nyungc. Ninh guangc nzengc nyungc-nyungc siev jienv dongh ninh oix nyei, weic bun mienh haih hiuv Tin-Hungh, haih gan Tin-Hungh ziepc zuoqv naaic hnangv nor oc. Yie saauv nzengc aqv, yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei ziangh weic Ziouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv bun Ziouv gunv ninh mbuo. Yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov norm deic-bung naaic, mienh zungv hnangv nor zoux, mienh hnangv nor ziangh. Yiem mbuo deic-bung yaac hnangv nor, yiem mbuo fingx, yiem mbuo saengv hnangv nor, maaih camv nyei ninh mv oix ei Tin-Hungh. Maaih camv nyei ndaam mengh sienx Tin-Hungh hnangv, mv oix ei dongh Ging-Sou daaih Tin-Hungh. Mbuo haih ginv oc, dongh naaiv lengc jeiv nyei benx ziepc zuoqv nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei zuotc dongh ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv. Yiem naaiv siang-ngaengc waac gengh maaih camv gorngv nzengc oc, gong-zoh mbuo oc, yietc zungv ziepc zuoqv nzengc, zengc maaic Yesu dauh mv ziepc zuoqv hnangv. Mbuo buatc Ti^mo^tai oc, mbuo buatc Tidatc oc, mbuo buatc Baulo oc, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv ninh gorngv, Tidatc mbuo ninh gorngv ziepc zuoqv gorngv ninh mbuo hnamv Ziouv, ziangh weic Ziouv. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 21 yiemc. Baulo benx yietc dauh kuv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux gorngv ziepc zuoqv nyei bou oc. Baulo ganh gorngv mbuox Ti^mo^tai, Mv baac meih hiuv duqv yie njaaux nyei doz, yie zoux nyei sic, yie nyei hnyouv nyei eix, meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yaac yie nyei noic yaac hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie diev duqv. 2 Ti^mo^tai Sou, 2 Ti^mo^tai Sou 3 zaang 10 yiemc. Baulo ziepc zuoqv nyei sienx yaac njaaux doz. Naaiv naaic ninh ziepc zuoqv hnangv, ninh sienx ninh njaaux nyei. Ninh sienx nyei, ninh sienx jienv, ninh ei jienv naaic zoux, ninh yaac njaaux dongh ninh sienx nyei. Yiem naaiv loz-ngaengc waac gengh maaih ziex dauh oc, mbuo buatc nzuonx mingh, nzuonx mingh ninh mbuo zuqc zorqv liuz zoux nouh nzuonx mingh oc. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz, ninh mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor, mv gunv ganh nyei hmuangv doic hnangv nor fai oc, mbuo ganh lengc jeiv nyei hnangv nor zoux. Naaiv ziepc zuoqv nyei naaic hnangv nor oc. Mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc dongh zinh ndaangc sienx Yesu mienh nyei nyungc zoux. Maaih camv nyei oc, mbuo baamh mienh mbuo oix zuotc dongh mv ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo haiz sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuotc nyei mienh dongh zoux waaic jiex nyei mienh, dongh gauh waaic jiex ninh mbuo nyei mienh ninh mbuo oix zuotc nyungc. Mv baac Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, Yosepv yiem loz-ngaengc waac naaic benx gengh kuv nyungc zeiv oc. Yie hnamv taux gorngv zuqc ganh nyei hmuangv doic maaic meih, zuqc ganh nyei bieiv nyei auv gorngv hoic meih, yiem wuov wuonx loh, yie ih zanc yie zoux hlo daaih nor, Tin-Hungh bouh ninh faaux daaih zoux hlo nor, da'haiz haaix jaax ninh jauv win nzengc aqv oc. Mv zeiz. Mbuo doqc taux nqa'haav laai, mbuo doqc taux nqa'haav laai deix Ging-Sou, mbuo buatc taux Tin-Hungh bun yie yiem naaiv haih njoux mbuo nyei maengc. Ninh mv maaih taux yietc nyungc, ninh gengh ziepc zuoqv gorngv bun Tin-Hungh, mv maaih taux gorngv jauv win jauv, mv maaih taux gorngv ninh nzorng nyei jauv, mv maaih taux gorngv ninh qiex jiez jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic zoux duqv zingx. Matv^tai Sou 25 zaang 21 oc. Mbuo mv zingx nyei bou nor, ninh zoux bou oc, ninh yiem wuov zoux dorn oc. Mbuo buatc Yosepv nyei maengc hnangv nor, mbuo buatc taux Yosepv maengc zoux dorn ninh yaac zoux duqv zingx. Liuz wuov nzunc ninh mbuo zorqv ninh mingh maaic oc, zoux bou ninh yaac zoux duqv zingx, zoux nouh ninh yaac zoux duqv zingx, yiem wuov loh ninh yaac zoux duqv zingx, tengx Faalo Hungh zoux jien ninh yaac zoux duqv zingx. Yosepv gengh ziepc zuoqv nyei goux ninh nyei. Mbuo buatc taux setv mueiz ninh zanc dorh ninh die mbuo daaih goux jienv. Mbuo buatc lorqc, dorh ninh die saeng-kuv daaih Tin Deic Douh 37 zaang, ninh goux jienv. Mbuo buatc lorqc, nyungc-nyungc ninh zoux naaic, yiem faix-fiuv sic yie oix saauv bun mbuo mangc ninh zoux nyei sic naaic. Ninh goux ninh die saeng-kuv ninh goux duqv zingx, Tin Deic Douh 37 zaang 2 yiemc. Ninh goux Mbo^ti^faa nyei biauv zong nyei jaa-dingh nyei ga'naaiv, Tin Deic Douh 39 zaang 4 yiemc, 6 yiemc ninh goux duqv zingx. Liuz wuov zanc haaix ninh yiem wuov loh ninh goux oc, ninh goux duqv zingx, goux zuiz-mienh zingx, Tin Deic Douh 39 zaang 22 yiemc. Liuz wuov zanc haaix ninh tengx Faalo Hungh oc, orn ninh gunv I^yipv Deic-Bung oc, yiem Tin Deic Douh 41 zaang 41 yiemc mingh oc. Yiem wuov naaic mbuo buatc 17 hnyangx oc, mingh taux 30 hnyangx, ninh duqv 17 hnyangx hnangv, ninh nyei muoz-doic zorqv ninh mingh maaic oc. Ninh duqv 17 hnyangx ninh muoz-doic zorqv ninh mingh maaic, ih zanc ninh duqv 30 hnyangx hnangv, ninh zoux hungh oc. 13 hnyangx naaic ninh zoux kouv, zuqc zoux nouh, zuqc wuonx loh, zuqc zoux bou, zoux ziex nyungc. Mv baac 13 hnyangx naaic ninh zingx ziepc zuoqv nyungc-nyungc. Yiem naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux mv zingx, hlo nyei sic yaac mv haih zingx. Mbuo nyei maengc naaiv oix zuqc faix-fiuv sic. Solomon ninh gorngv, hieh juv haih ngaatc duqv meih nyei ndiangx daic oc. Mbuo buatc oc, ndiangx-biouv naaic, mbuo buatc nyungc ndiangx-biouv naaiv, grape nyei biouv naaic, gengh se camv gorx zuangx nyungc a'ngunc biouv naaic. Mv baac yie guaic hlang gorngv mv baac hieh juv fai nyungc naaiv nauz dorn fai bieqc ga'ndiev ngaatc ninh nzungh daic mi'aqv nor, biouv daic oc, biouv daic mbuo se hiuv duqv. Dieh hnyangx se daaih mbuo hiuv duqv gorngv buatc mv cuotv naaiv oc. So faix-fiuv sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, jienv gorx mbuo zuqc goux jienv faix-fiuv sic yiem mbuo maengc, oix zuqc ziepc zuoqv yiem faix-fiuv sic. Maaih deix gorngv naaiv mv benx hungh haac, faix-fiuv sic meih mv mangc taux meih maengc nor, mv deix faix-fiuv sic haih benx domh sic daaih hoic meih maengc. Weic naaiv hnangv nor nyei, nyungc-nyungc oc, faix-fiuv sic naaic hoic taux. Mbuo mangc Ndaawitv nyei maengc oc, ninh bun faix-fiuv sic hoic taux ninh maengc. Hungh mingh mborqv jaax, ninh mv mborqv jaax, ninh faaux guaix biauv mingh mangc. Faix-fiuv sic liuz benx domh sic, liuz nzunc hnoi mbuo buatc taux ninh zoux nyei domh sic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nyei oc, faix-fiuv sic, se gorngv mbuo mv zoux zingx nor, zaih dangh nziouv zanc hlo nyei sic mbuo yaac zoux mv zingx. Mbuo mv zingx oc, mv ziepc zuoqv yiem faix-fiuv sic, Tin-Hungh fu haih bun mbuo goux dongh zingx nyei, ziepc zuoqv nyei, jaaix nyei ga'naaiv oc. Mv nyungc ga'naaiv naaiv daaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv lengc jeiv gorngv, se gorngv mbuo goux Ging-Sou nyei mienh, mbuo gengh zuqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo goux Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo gengh zuqc nyungc-nyungc mbuo zuqc goux zingx ziepc zuoqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac jaaix jiex. Tin-Hungh waac naaic yienc mienh nyei maengc. Tin-Hungh waac naaic maaih qaqv haih yienc mienh maengc. Doix-doix naaic mbuo buatc lungh ndiev jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc nyungc mv jiex. Hnangv nor naaic Tin-Hungh waac naaic gengh jaaix jiex nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc hnangv nor. Mv baac deix i nyungc hnangv, gauh jienv jiex nyungc yie gorngv taux da'faam nyungc oc, ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc oc. Mbuo buatc ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic haaix nyungc? Ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic bun taux sienx Yesu nyei mienh nyei maengc nor, dongh mbuo buangh zuqc Yesu nyei ziangh hoc, mbuo daic mingh oc, mbuo buangh zuqc Yesu aqv, mbuo se daaih haih hiuv duqv cing. Ih zanc nor mienh gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei mv baac mv jienv ndongc haaix, mienh gorngv mbuo mv ziepc zuoqv yaac mv jienv ndongc haaix. Jienv nyei ziangh hoc naaic dongh mbuo daic nyei ziangh hoc, dongh qiex dangx norm ziangh hoc, mbuo hiuv duqv mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv. Dongh mbuo daic norm ziangh hoc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc mbuo hiuv duqv aqv. Liuz mbuo mingh nyei dorngx, mbuo buangh zuqc nyei dorngx naaic mbuo hiuv duqv oc. Weic zuqc dongh mbuo buangh Yesu ziangh hoc naaic, haiz Yesu gorngv, Longx haic nyei bou, bieqc daaih maah! Mbuo hiuv duqv mbuo ziepc zuoqv nyei mienh aqv. Ninh gorngv, Orqv haic nyei bou, leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo maah! Mbuo hiuv duqv mbuo mv ziepc zuoqv. Taux naaiv norm ziangh hoc cingx hiuv dingc gorngv mbuo ziepc zuoqv mv ziepc zuoqv, yaac duqv zipv oc, dongh mbuo ziepc zuoqv mv ziepc zuoqv. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh mienh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh gengh lorz duqv buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Ging-Sou njaaux taux zeix nyungc-nyungc dongh benx zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, dongh ziepc zuoqv dauh Ziouv naaic, zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc taux ziepc zuoqv nyei jauv. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai? Naaiv ziepc zuoqv hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo, mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh fai? Ziepc zuoqv zoux cing-nzengc nyei fai? Ziepc zuoqv nyei ei Ging-Sou nyei fai? Ziepc zuoqv nyei diev kouv weic Ziouv nyei fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo diev dienv weic Tin-Hungh oc. Yesu diev yiem nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, diev zuqc daic. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih diev mv duqv yaac weic haaix nyungc oc? Nuqv taux, ninh mbuo njaaux taux naaiv hoc dauh nuqv taux nyei hnyouv, yie gengh diev mv duqv yaac. Mienh gorngv deix mbuo hnangv mbuo zungv diev mv duqv. Haih qiex jiez nzengc aqv. Yesu oc, mienh tuiv ninh nzueic ninh, mborqv ninh, ding ninh nzaangc jaax, corc daaux nzuonx gorngv, Ziouv aah! Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Ninh nyei sai-gorx zuqc mienh zong daic aqv, zong ninh daic aqv, corc gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv dongh nyungc oc, ziepc zuoqv nyei mienh naaiv dongh nyungc aqv. Ziepc zuoqv nyei diev kouv weic Ziouv, ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei fai oc? Hnamv za'gengh maiv hei waaic sic oc, hnamv naaic maiv hei waaic sic. Sorng mbuo buatc mienh mingh zoux waaic ndortv deic nyuoqc, mbuo gengh hnamv ninh mbuo, mbuo mbuox ninh mbuo, O, mv duqv mingh diuc jauv daaih ndortv deic nyuoqc jauv naaic gengh zien hnamv. Se gorngv meih mingh ndortv deic nyuoqc jauv, mv baac mienh mv gorngv mbuox meih naaic mv hnamv meih oc. Weic zuqc ninh mbuo mangc duqv meih ndortv naaic nyei deic nyuoqc jauv. Mbuo maaih doic caux mbuo zoux doic mienh, se gorngv mbuo zoux dorngc, mienh gorngv mbuo naaic dorngc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, naaic ninh mbuo gengh hnamv mbuo. Se gorngv ninh mbuo sueih binc mbuo mingh ndortv deic nyuoqc jauv oc, naaic ninh mbuo mv zeiz mbuo doic, ninh mbuo yaac mv hnamv mbuo. Hnamv ninh mbuo naaic ninh mbuo mv hnangv nor zoux. Ziepc zuoqv bun hmuangv doic nyei fai oc? Mbuo naaic gaax, ziepc zuoqv bun hmuangv doic fai oc? Mbuo maaih auv maaih nqox mienh ziepc zuoqv bun doic nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv bun mbuo fu'jueiv oc, bun mbuo domh mienh nyei fai? Naaiv gengh jienv gorngv weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh oc, naaiv benx fangx oc, ziepc zuoqv jauv yiem hmuangv doic naaic, mv horpc zuqc bun mienh maaih cai gorngv meih mv ziepc zuoqv nyei. Mbuo zoux nqox zoux auv mienh aah, mv maaih horpc zuqc mienh cai gorngv dauh mienh mv ziepc zuoqv. Lengc jeiv zorqv zien-zien sienx Yesu nyei mienh, yietc nyungc mbiuv yietc nyungc fangx naaic bun mbuo, mbuo zoux gong yiem ziex norm dorngx mienh, ziex nyungc mv sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc mbuo oc. Ninh mbuo buangh zuqc mbuo, ninh mbuo mv maaih dorngx cai, mv maaih dorngx horpc zuqc gorngv dauh mienh mv ziepc zuoqv bun taux ninh auv, mv ziepc zuoqv bun taux ninh nqox, mv horpc zuqc maaih nyungc cai taux, weic zuqc gorngv mbuo gengh zien siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv, mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh, mienh mangc taux gorngv mbuo gengh ziepc zuoqv gorx bun taux ninh mbuo hmuangv doic. Naaiv oc, bun mbuo mangc taux ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc hnangv nor. Mienh mv maaih dorngx cai. Mv daan gorngv ziepc zuoqv bun taux mbuo hmuangv doic hnangv oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo ziepc zuoqv nyei goux Tin-Hungh bun mbuo goux nyei fuqv nyei fai oc? Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo maaih haaix nyungc fuqv, mv baac mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih nyungc fuqv. Ging-Sou gorngv mbuo sienx Yesu daaih Singx Lingh njiec daaih yiem mbuo hnyouv bun mbuo maaih fuqv. Yietc nyungc fuqv oc, bun taux yie douc Tin-Hungh nyei waac, yie ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Fai yie nzauh gorx muangx nyei mienh liemh maiv doic gorngv zien, Liuz gorngv dongh mienh oix muangx nyei liuz dorngc nyei Ziouv, liuz maaih hnoi yie nzuonx ndaam-dorng aqv, fai yie gorngv zien nyei mbuox mienh dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei, liuz bun ninh mbuo, bun Singx Lingh zoux gong yiem Ziouv nyei waac nyei qaqv yienc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih yienc goiv yienc da'gan longx Tin-Hungh, ziepc zuoqv longc Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic nyei fai? Mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic? Mbuo dorh nzung nyei mienh oc, mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Bun Tin-Hungh. Mbuo daux gaux mienh, mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Daux gaux naaiv, daux gaux maaih i nyungc oc, maaih nyungc buonv-deic maengc. Yiem biauv mbuo ziepc zuoqv daux gaux nyei fai? Fai mbuo daux gaux nyanc hnaangx, fai mbuo daux gaux cuotv jauv hnangv fai? Fai mbuo gengh longc ziangh hoc hnangv Yesu nor, lungh mv gaengh njang jiez sin daaih mingh daux gaux. Lungh mv gaengh njang jiez sin daaih mingh doqc Ziouv nyei waac. Mbuo hnangv nor ziepc zuoqv bun Tin-Hungh bun nyei fuqv yiem taux mbuo nyei maengc nyei fai oc? Ziepc zuoqv nyiemc ganh zoux faix nyei fai oc? Naaiv naaic nuqv taux mbuo nyei baamh mienh mienv naaic yiem wuov tin-dorngh ndortv njiec oc, weic zuqc ninh oix ceng-hlo. Yiem mbuo nyei maengc naaiv camv nyei, mbuo mv duqv bieqc hnyouv dorngc oc. Nyungc-nyungc mbuo zuiz-mienh. Yie zieqv duqv naaiv yietc nyungc oc, nyei yietc yiemc Ging-Sou naaic dongh Yo^han Sou 15 zaang da'5 yiemc, cuotv liuz Yesu mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaic benx yietc yiemc Ging-Sou daaih zanc zanc jienv nyei office nyei haaix ndau baac yiemc Ging-Sou naaic haaix ndau maaih nzengc. Mv maaih Yesu nor mbuo zoux mv cuotv nyungc. Mv maaih Yesu nor mbuo mv maaih nyungc, mbuo mv haih maaih jaax-zinh, mv maaih ziqc zinh, mbuo mv haih zoux nyungc. Hnangv nor nyungc-nyungc mbuo haih yiem mbuo nyei maengc naaiv weic Yesu, weic ninh nyei en, weic ninh nyei fuqv. Hnangv Baulo gorngv, weic Tin-Hungh nyei en korv-lienh yie, cingx daaih hnangv nor duqv douc Tin-Hungh waac. Nzunc baav yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, yie taux naaiv daaih yie mv buatc taux hnangv nor. Yie gorngv la'kuqv mingh gorngv Tin-Hungh nyei en bun yie ndongc naaiv longx, duqv yiem naaiv deic-bung, duqv yie douc Tin-Hungh waac bun mbuo muangx. Yie douc haaix jangx yie zuqc zoux benx gong mingh, mv zeiz benx fuqv bun taux yie. O, lengc jeiv gorngv ih hnoi yie corc maaih qiex gorngv Tin-Hungh nyei waac longx gorngv bun mbuo haiz taux. Yie gorngv, o, naaiv ih hnoi yie zoux nyei gong nor, hnangv nor hnyouv hnangv nor hnamv oc, zoux daaih haaix jangx zoux nyei gong nor. Liuz dorngc Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh nuqv taux gorngv, mv zeiz, yie bun qangx meih douc dongh yietc liuz mv goiv yienc nyei doz. Meih yiem wuov lomc zaangc nyei mienh. Ninh njaaux taux yie nor buoqc zaangc oc, yiem lomc zaangc nyei mienh, liemh deic-bung liemh heh zungv maaih nyei dorngx. Yie dorh meih taux daaih norm deic-bung, zuangx njiec ndau longx nyei ndau-touv, maaih nyim longx, maaih ziex nyungc longx bun meih zuangx jienv yiem naaiv. Meih haaix nor ziangh haaix nyungc biouv? Meih haaix nor zoux haaix nyungc weic yie? Meih maaih nyei qiex, meih maaih nyei nzuih, ih zanc meih haaix nor longc weic yie? Weic zuqc maaih norm ziangh hoc yie mv maaih qiex. Maaih norm ziangh hoc yie mv maaih nzuih aqv. Ging-Sou ninh gorngv douc waac mienh mv baac mv zeiz zanc-zanc duqv douc. Haaix nyungc mbuo qiex dangx nor mbuo mv haih zoux mi'aqv. Weic naaiv ih zanc meih maaih ziangh hoc nyei, meih haaix nor douc? Liuz nyei hnyouv aengx jorm daaih bun yie gorngv yie gengh zuqc ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh waac, zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en bun taux nyei maengc. Liuz bun taux gorngv mbuo maaih qangx nyei naaiv baamh gen corc haih zoux dang zoux nzauv weic Tin-Hungh. Gengh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh longc mbuo haih douc ninh nyei waac daaih bun mienh haih sienx kaux ninh nyei waac nor haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic gengh ndongc wuov jaaix nyei gong, ndongc wuov jienv nyei gong. Nzunc baav yie la'kuqv mingh douc Tin-Hungh waac mv buatc hnangv nor oc. Kungx weic Tin-Hungh nyei en bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih zorc mbuo nyei hnyouv, bun mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei, ziepc zuoqv nyei maengc hnangv. Baamh mienh ganh oc, mbuo nyei qaqv mbuo mv haih ziepc zuoqv. Mbuo zoux nyei mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo hnamv taux zoux daaih haaix nor tengx duqv yie, haaix nyungc mbienc bun yie, haaix nyungc longx bun yie, yie zoux. Mv baac mbuo mangc Ging-Sou, kungx Singx Lingh zoux nyei gong, dorh Ziouv nyei waac daaih yienc mbuo nyei hnyouv daaih liuz, bun mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc daaih gengh ziepc zuoqv nyei ziangh weic Ziouv. Se gorngv haaix laanh mienh oc, mbuo oix ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo zuqc bun Ziouv goux mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh hnamv nyei, mbuo yaac oix zuqc hnamv. Tin-Hungh a'hneiv nyei, mbuo yaac zuqc a'hneiv. Haaix nyungc Tin-Hungh oix nyei, mbuo yaac zuqc oix. Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, mbuo yaac gengh zuqc zoux. Tin-Hungh heuc mbuo simv nyei, mbuo yaac zuqc simv nqoi. Naaiv se ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc aqv oc. Mbuo naaic gaax mbuo hnangv nor nyei fai? Ging-Sou naaic gengh buangv nzengc ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei fai-fiuv sic nyei mienh. Hnangv yie gorngv laaix, yie saauv nzengc bun mbuo muangx. Yiem loz-ngaengc waac yie saauv deix, yiem siang-ngaengc waac yie saauv deix. Se gorngv mbuo oix mangc duqv mengh nor, mbuo nzuonx mingh yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang, mbuo mangc duqv mengh nyei. Saauv nzengc dongh ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo buatc oc, Mose nyei maengc ziepc zuoqv nyei 40 hnyangx yiem hungh dinc, ziepc zuoqv nyei 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang, ziepc zuoqv nyei 40 hnyangx dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh haih gorngv, yie yiem jienv hungh dinc njien-youh, wuov deix mienh oc, nyei fingx mienh diev kouv baac yie mv gunv, zeiz oc. Ninh gorngv ninh mv oix ih zanc baamh gen minc zinh nyei caamx baav njien-youh. Ninh guangc nzengc deix weic oix ninh duqv yietc liuz nyei njien-youh orn-lorqc. Mbuo buatc taux, yiem naaiv mbuo buatc taux mv deix buo dauh, jang mbuo doqc deix buo dauh bou duqv zipv nyei zingh nyeic. Yie mv hiuv duqv mbuo duqv zipv mbu'ziex, maaih deix duqv buo talent, fai maaih deix duqv yietc fai, maaih deix duqv biaa fai, maaih deix duqv i fai, maaih deix duqv biei fai. Mv gunv mbu'ziex baac ndaangc ninh goiv dorh waac daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, mv gunv mbuo duqv ndongc haaix camv baac nyei eix leiz naaic, mbuo hnangv nor longc. Mbuo hnangv nor longc weic Tin-Hungh. Yesu hnangv nor gorngv taux naaiv deix buo dauh mienh. Mv gunv gorngv duqv mbu'ziex norm talent, duqv mbu'ziex waanc zinh, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic haaix nyungc mbuo, mbuo duqv nyei haaix nyungc zingh nyeic, mbuo duqv camv duqv zoqc naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei dorh mingh longc dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei. Maaih deix gorngv yie mv haih zoux haaix nyungc mingh daux gaux. Hnangv nor haaix zanc haaix dauh mienh butv baengc yiem ndie-sai biauv, mbuo mingh taux wuov daux gaux aqv, naaic Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Maaih deix gorngv yie haih zouv hnaangx, hnangv nor haaix buonc mienh mv haih butv baengc deix, mbuo zouv daaih dorh mingh bun deix ninh mbuo nyanc. Maaih deix gorngv yie haih, mv gunv gorngv haih kuinx mienh, haih orn mienh. Maaih deix gorngv yie mv haih zoux nyungc, mv baac yie haih dorh normh muangx mienh. Mienh maaih sic fai maaih nzauh fai yie kungx zueiz jienv muangx mienh duqv mi'aqv, yie mv gorngv. Hnangv yie mbuo nor nzuih camv nyei mienh nor, mienh gorngv ninh mbuo sic, mbuo kungx gorngv mbuo dau hnangv liuz naaic mv tengx duqv ninh mbuo. Tengx naaic dongh mbuo mv gorngv waac nyei mienh, waac zoqc nyei mienh, mbuo mingh taux zueiz jienv muangx ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo sic, orn duqv ninh mbuo nyei hnyouv, weic zuqc maaih dauh mienh gengh zien muangx taux yie nyei sic. Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc fuqv mbuo gengh zuqc longc oc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih yietc nyungc mv zoux. Mv haih hnangv nor nyei. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic naaic yietc norm talent, yietc norm zingh nyeic ninh bun meih daaih, mv baac meih mv haih wetv, wetv biopv bingx jienv oc. Se gorngv meih wetv biopv bingx jienv naaic, meih zuqc Ziouv, meih buangh zuqc naaic Ziouv hemx meih. Mv daan naaic Ziouv hemx ninh gorngv meih dauh waaic haic, lueic haic, maiv lamh longc nyei bou oc. Buo joux ninh hemx naaic. Waaic nyei mienh oc, mv duqv buatc tin-dorngh guoqv oc, mbuo buatc taux. Lueic mienh mbuo buatc taux oc, maiv lamh longc nyei mienh oc, liuz zoi njiec hmuangx nyei dorngx, zoi cuotv ga'nyiec mingh, mv duqv caux Ziouv yiem nyei dorngx. Weic ninh mv zeiz ziepc zuoqv nyei. Se gorngv Tin-Hungh dorh mbuo oc, naaiv naaic, mv gunv gorngv mbuo mv dorh mv zornc duqv yietc nyungc oc, dorh mingh dapv jienv nyaanh biauv oc, mbuo zungv duqv zingh nyeic. Duqv zingh nyeic fih hnangv nzengc oc, zornc duqv biaa, zornc duqv i, zornc duqv buo, zornc duqv biei, zornc duqv yietc. Meih zornc duqv naaic, Yesu gorngv fih hnangv nyei oc, longx haic nyei bou aah, kuv bou aah, bieqc daaih maah. Mv baac mv dauh mienh ninh dorh mingh wetv biopv jienv hnangv oc. Maaih ziex dauh mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun mbuo daaih, mbuo wetv biopv bingx lauh haic. Mbuo zuqc zorqv cuotv daaih, dorh mingh zornc, dorh mingh weic longc weic Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo naaiv jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc oc. Maaih deix gorngv yie mv haih zoux ziex nyungc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux yie haiz hnyouv orn-lorqc hoqc taux naaiv, weic zuqc mbuo jiu-baang mienh jiez gorn fingv oc, maaih camv nyei jiez gorn fingv daaih. Ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo hiuv duqv Ziouv, hnamv Ziouv, ninh mbuo ei Ziouv, ninh mbuo jiez gorn fingv nyei ninh mbuo maengc, ninh mbuo buatc, o, jiu-baang haaix nyungc qiemx zuqc. Ndiangx-normh ndortv camv ga'naaiv yie mangc gaax, 18 hnyangx mangc gaax, yie mv zuqc gorngv nor, mangc gaax haaix dauh mingh biomv deix. Maaih mienh zuqc fingv jiez gorngv, o, yie mv haih zoux diuh nyungc, mv baac yie mingh biomv ndiangx-normh maah. Bun mienh mv caaiv zuqc ndorpc. O, gingx ndongc naaiv la'hopv naaiv oc, yie mv zuqc gorngv taux 18 hnyangx naaiv, gingx ndongc naaiv la'hopv naaiv yie hnoi baav yie daaih fioux maah, buoqc zaangc baac mienh yie ndau nzuonx yie sortv maah. Tin-Hungh bun mbuo maaih, haaix dauh mv haih zoux naaic oc, haaix dauh maaih buoz naaic zingh nyeic hungh hec gorx zoux, mv baac haaix dauh njiec buonv nyei fai oc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic bun taux mbuo naaic se yiem Tin-Hungh naaic, mbuo zoux Tin-Hungh paaiv nyei gong, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, ninh bun mbuo nyei fuqv. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo douc doz, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei douc. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo longc ziex nyungc waac-fangx gorngv taux ziepc zuoqv. Ninh gorngv, hnangv gomv biauv mienh, gomv biauv mienh naaic maaih deix longc jiem longc nyaanh gomv, maaih deix longc ndiangx longc miev gomv. Mbuo buatc oc, gorngv taux ziepc zuoqv, jiem nyaanh gomv naaic zoqc nyei mienh mangc mv buatc oc. Mv baac buov liuz douz sinx liuz nor, mbuo buatc duqv cing aqv. Mv baac longc miev longc ndiangx gomv daaih buatc hlo gorx, zoux nyei sic haaix jangx hlo gorx nor, douz buov liuz nor qui nzengc mv maaih aqv. Njaaux taux mbuo ziepc zuoqv nyei jauv. Mv daan hnangv, ninh yaac longc ziex nyungc nyei gorngv taux fangx nyei jauv. Mv daan gorngv jiem, ninh yaac gorngv taux saaix tiux oc. Haaix dauh tiux nyei mienh naaic zuqv jienv lui-houx, zuqv jienv ziex nyungc torngv jienv mbuo mv zeiz oc. Saaix tiux mienh mbuo zuqc zuqv jienv zoqc mv bun haaix nyungc baamh gen jauv baeng zuqc mbuo, oix zuqc ziepc zuoqv nyei tiux, tiux taux bouc. Mbuo mienh waac maaih nor hoz dauh gorngv tiux taux bouc nor, haengh taux bouc nor, ninh mbuo gorngv, liuz maaih deix gorngv haengh taux bouc naaic haaix nyungc oc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei ziangh mbuo nyei maengc taux wuov. Mv daan hnangv, maaih ziex nyungc dorngx, tiux taux dorngx oc. Mv gunv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, fai mbuo maaih coc corc ndaauv nyei oc, mbuo zuqc ziangh ziepc zuoqv nyei ziangh yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv norm buoqc zaangc maaih i dauh janx daic oc. M'dauh janx yie hnamv zaaic nyei, nzunc baav mienh gorngv mienh daic naaic yie, mbuo haaix jangx gengh haih sienx gengh zeiz hnangv nor fai? Weic zuqc jiex daaih norm Tuesday kov buatc liuz ninh caux ninh gorngv liuz waac. Yie bieqc gaengh oc, Tuesday daaih gaengh ninh mbuo hoqc Ging-Sou cuotv gaengh buangh zuqc ninh mbuo gorngv dangh waac. Nongx saah, meih nongx saah, nongx saah aeqv, gorngv liuz, yie mbuo mingh ndiev wuic mingh norm Tuesday yiem naaiv oc, Tuesday yiem naaiv hnangv, Thursday oc daic mi'aqv. Mbuo buatc lorqc, longx deix deix. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv, taux Tin-Hungh bun nyei ziangh hoc haaix nangv haaix nangv mbuo mv hiuv duqv. Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic nyei oc, mbuo ziepc zuoqv nyei goux nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo maaih auv-jueiv, hnangv yie gorngv lorqc, mv maaih haaix dauh oc. Taux ninh mbuo nzuonx seix naaic, yie gorngv mbuox mbuo maah, ninh mbuo njaaux taux nyungc yietc nyungc taux nyei maengc oc, mv maaih haaix dauh nzuonx seix ninh gorngv, aav, feix duqv yie aengx mingh caux mienh caangh laangh dangh mv zeiz oc. Haaix dauh feix duqv gorngv yie longc deix ziangh hoc caux nyei hmuangv doic gorngv dangh waac. Haaix dauh feix duqv gorngv yie longc ziangh hoc caux deix nyei fu'jueiv. Haaix dauh feix duqv gorngv yie longc ziangh hoc caux deix nyei auv, caux deix nyei nqox gorngv dangh waac. Mbuo buatc mienh ziepc zuoqv nyei bun taux ninh mbuo jaa nyei mienh aqv, mienh nzuonx seix naaic ninh mbuo mv zeiz bungx sing bungx qiex nyiemv. Ninh mbuo a'hneiv gorngv dauh mienh duqv mingh tin-dorngh, ninh mbuo mv lauh ninh duqv mingh. Ninh mbuo nzauh taux dauh mienh weic zuqc mv buatc taux dauh mienh, mv baac ninh mbuo mv zeiz nyiemv taux hnangv nor. Bungx sing bungx qiex nyei nyiemv, mbuo buatc taux ninh mbuo nyiemv duqv kouv nyei mienh oc, weic zuqc ninh mbuo hnamv nzuonx taux zinh ndaangc ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo piatv deix ziangh hoc. Ih zanc aengx duqv yietc dimv caux ninh mbuo gorngv dangh waac, yie gorngv nzengc nyei hnyouv mbuox ninh mbuo. Mv baac ih zanc mv maaih aqv, ninh mbuo se nyiemv duqv kouv. Yie buangh camv gorx mienh nzuonx seix nyei mienh oc, mbuo mangc mbuo daaih maah. Dongh ninh mbuo gengh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, hnamv ninh mbuo hmuangv doic nyei, hnamv Ziouv nyei mienh aqv, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc gengh ziepc zuoqv nyei buangv nyei maengc. Mbuo zuqc mbungh jienv oc, benx ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc mbungh oc. Corc mbuo mv mbungh naaic mv haih benx ziepc zuoqv nyei. Yietc nyungc cih cunx ndorqc naaic mbuo zuqc mbungh jienv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv hnangv hnoi daaih. Mbuo jangx duqv nyei oc. Biaa dauh hngongx nyei sieqv dorn, biaa dauh guai nyei sieqv dorn. Biaa dauh hngongx nyei sieqv dorn dorh jienv dang hnangv mingh aqv. Biaa dauh guai nyei sieqv dorn dorh jienv dang, dorh jienv youh, mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih, ninh mbuo mbungh jienv. Liuz wuov zanc taux ndamv muonz ndamv seix oc, youh dang nzengc aqv, wuov deix nzuonx oc, nzuonx mingh. Mv baac mbungh jienv youh wuov deix oc, Ziouv daaih ninh mbuo buangh aqv. Corc mbuo mangc Matv^taai Sou 24 zaang 42 mingh taux 45 oc. Hnangv nor naaic, oix ziepc zuoqv nyei mienh naaic, mbuo zuqc mbungh jienv mbuo nyei maengc zanc-zanc, mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Ih hnoi se gorngv Ziouv daaih, yie mbenc ziangx aqv fai? Se gorngv ih hnoi yie daic, yie mbenc ziangx aqv fai? Mbuo mv hiuv duqv oc. Naaiv naaic gengh camv gorx mbuoqc horngh nyei. Yiem Yesu gorngv nyei oc, mv deix buo dauh waac-beiv naaiv oc, Ziouv paaiv gong mouz laanh mienh. Baulo gorngv duqv ziux Tin-Hungh gem jienv zien leiz nyei mienh oix zuqc gauh jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei goux. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc. Mbuo laanh laanh Giduc mienh lengc jeiv nyei zoux Tin-Hungh nyei bou mienh, maaih qangx douc Tin-Hungh waac mienh, duqv qangx douc kuv fienx nyei mienh, mbuo gengh zuqc goux longx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix mienh gorngv, zoux haaix nyungc mienh mv ei Tin-Hungh nyei waac yaac guen zuqc meih? Meih njaaux liuz mienh mv ei naaic sueih binc mienh naaiv niaa orqc. Maaih mienh hnangv nor gorngv nyei oc mbuox yie naaic. Mv baac weic zuqc yie buatc taux Ging-Sou mv zeiz hnangv njaaux taux. Ging-Sou ninh gorngv heuc yie zuqc goux longx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Se gorngv mbuo njaaux Tin-Hungh waac, mbuo porv mengh Tin-Hungh waac, mienh haiz taux liuz, mienh mv bieqc hnyouv yietc nyungc. Mienh mv bieqc hnyouv liuz ninh mv ei, ninh mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc, guen taux yie. Weic zuqc yie zuqc cau fiem taux nyungc mienh. Mbuo haiz jiex mienh nyei, o, dauh mienh aah, hnamv gorngv ninh lorqc, mv baac ninh mangc mv buatc jauv, yangh jienv jauv mingh ndortv mbaengx aqv, mv baac mv mbuox ninh gorngv meih ndortv mbaengx daic. Mv baac dauh mienh hnamv gorngv, yie gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix jienv naaiv hnangv nor. Se gorngv รถไฟ oc, yie buatc รถไฟ jauv camv gorx, รถไฟ jauv jiex ndau Delta wuov, mbuo nyei laangz wuov, Delta wuov, m'diuh รถไฟ jauv nauv mingh. Yie mbuo yiem wuov jiex laangz nyei die mbuo yiem wuov jiex laangz oc, buatc m'diuh รถไฟ jauv nauv mi'aqv. Ninh mbuo yiem wuov jauv oc, dangv jienv รถไฟ heuc รถไฟ dingh, รถไฟ dingh. รถไฟ mv dingh, ninh mbuo mv haih noic duqv, ninh mbuo biu faaux รถไฟ nyau jienv oc. Janx gorngv naaic mv nzang hnangv nor zoux, ninh mbuo dingh mingh. Qiex jiez gorngv meih oc, zeiz hnangv. Qiex jiez gorngv meih hnangv nor dangv yie mbuo, zorqv yie mbuo, nyauv yie mbuo, gorngv yie mbuo hnangv nor zoux hoic yie mbuo nor. Cie daaih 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 jienv taux oc, liuz qiex jiez gorngv ninh mbuo mv baac daaih lamh taux ninh mbuo mangc wuov, buatc wuov jouh nauv mingh. Ziangh norm cie ga'naaiv ndortv nzengc aqv. Mienh yiem gu'nyuoz cie mienh ndortv nzengc aqv. Hnangv nor nor, dangv nyei mienh ndongc haaix jienv. Weic zuqc hnangv nor, buatc lungh ndiev mienh mv sienx kaux Tin-Hungh mienh hungx jienv deic nyuoqc ndortv oc. Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv haih njoux ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, sienx Ging-Sou, ei jienv Tin-Hungh waac ziangh haih njoux ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor Tin-Hungh waac ndongc haaix jienv, ndongc haaix zuqc goux longx, haaix zuqc porv mengh oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo, weic zuqc mbuo zoux goux nyei mienh. Mv zeiz mbuo nyei oc, naaiv naaic mbuo goux nyei mienh nor. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh waac. Naaiv jiu-baang oc, naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zeiz nyei jiu-baang. Yie mv daic weic mbuo, kungx Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu daic weic mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac Tin-Hungh bun qangx yie daaih goux oc. Hnangv nor nor maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh daaih yie hnangv nor goux nyei. Mv deix zingh nyeic Tin-Hungh bun nyei, meih hnangv nor zoux, o, yie buatc mienh ndortv deic nyuoqc mv baac yie mv gunv lorqc, weic zuqc yie daaih zoux pou-tong deix duqv mi'aqv. Mv zeiz oc. Yie zuqc ndaam-dorng nzengc. Mv baac se gorngv yie benx siouv gaengh nyei mienh, yie gorngv liuz mienh maiv muangx, ninh mbuo ganh ndaam-dorng. Naaiv gengh jienv gorqv weic naaiv maaih deix mienh gorngv, o, meih bueix njormh naaic zoux haaix nyungc aqv? Bueix njormh weic zuqc yie cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh nyei jauv. Bueix njormh weic zuqc yie buatc taux Tin-Hungh waac nqaengc nyei, mbuox taux mienh haaix jangx nqaengc nyei nor, mv baac ninh mv buatc taux Tin-Hungh waac. Bueix njormh weic zuqc yie hnamv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv ndongc haaix jienv, ndongc haaix jaaix. Ninh mbuo lingh wuonh jienv jaaix gorx, Tin-Hungh dongh zeix nyungc-nyungc, gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih haaix dauh, bun ninh nyei Dorn, Dorn hnamv, caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh maaih orn-lorqc maaih jiu tong, bun ninh njiec daaih tengx mbuo ndaam mbuo nyei zuiz. Ndaam mbuo nyei zuiz, zuiz hniev gorx, ninh zungv mangc mv duqv ninh dorn ndaam nyei zuiz, ninh guinh ninh hmien, bun ninh dorn hnamv zuqc daic. Ninh mv maaih zuiz mv baac ninh ndaam mbuo nyei zuiz weic bun mbuo haih duqv njoux. Mbuo zungv zuqc daic, zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh daic div mbuo nyei zuiz. Ninh nziaamv nzaaux mbuo ndongc naaiv jienv taux ninh nyei waac. Mbuo buatc Yesu gorngv taux mv deix buo dauh waac-fangx, yie mv hiuv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo ndongc haaix camv. Bun nyei camv camv naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo ziepc zuoqv nyei dongh mbuo maaih nyei yiem mbuo nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei oc. Ninh gorngv mv dauh mienh ninh lueic, ninh mv jienh, ninh lueic, ninh waaic, ninh mv zoux longx nyei sic. Naaiv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yie hnamv daaih gorngv, mv gunv mbuo zornc duqv camv fai zornc duqv zoqc naaic mv jienv. Jienv naaic mbuo ziepc zuoqv nyei. Mbuo oix zuqc jienh. Mbuo yaac mv daaih gorngv mbuo oix zuqc zoux jaa longx jienv mingh yiem mbuo nyei maengc, gan longx Tin-Hungh. Weic zuqc zoux waaic, zoux lueic, zoux mv lamh longc nyei sic zuqc zoi cuotv daaih ga'nyiec hmuangx nyei dorngx. Zien-zien nor, sienx Yesu mienh naaic oix zuqc ziepc zuoqv nyei mienh. Ih zanc mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc oc, mbuo haih ginv zoux ziepc zuoqv nyei mienh. Mv gorngv jiex daaih yie mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv ziepc zuoqv bun yie hmuangv doic, mv ziepc zuoqv bun jiu-baang, mv ziepc zuoqv bun yie nyungc. Ih hnoi mbuo haih ginv oc, mv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih maaih qangx ginv. Ih hnoi mbuo maaih qiex. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nza'hmien. Ih hnoi mbuo haih ginv zoux ziepc zuoqv nyei. Mbuo ginv haih ginv yangh ziepc zuoqv nyei jauv. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ni, mbuo hnangv haaix nor ginv? Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, dongh ninh duqv hoqc jiex nyei, oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv maaih haaix dauh gorngv mbuo hoqc liuz, mbuo hoqc liuz gaux nyei. Yietc nyungc sienx Tin-Hungh mienh caux lungh ndiev zaangc nyei zienh mv fih hnangv naaiv nor, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zuqc mbuox mienh. Baulo ninh gorngv, dongh meih duqv hoqc jiex nyei, oix zuqc jiu bun ziepc zuoqv nyei mienh, dongh maaih lamh maaih banh zeic njaaux nyei wuov deix. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc. Wuov nzunc hnoi oc, doic nzipc jiex doic, njaaux jienv mingh, gan jienv mingh. Hnangv Sou-Mengh Sou gorngv nor, mienh camv nyei zunh gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mv baac haaix dauh za'gengh haih lorz duqv ziepc zuoqv nyei mienh? Kungx Tin-Hungh aqv haih zoux ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc. Kungx Tin-Hungh aqv haih bun mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx ninh. Mbuo baamh mienh za'gengh aqc duqv buatc cing taux ziepc zuoqv oc, fai mv ziepc, mbuo hungh hec gorngv buatc taux mv ziepc zuoqv nyei. Mbuo buatc mv ziepc zuoqv nyei sic naaic, mbuo buatc taux zaih daaih nziouv zanc ninh mbiaangx yangh cuotv daaih. Ziepc zuoqv naaic aqc nyei. Dongh mbuo duqv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, dongh mbuo daic ziangh hoc naaic, meih ziepc zuoqv mv ziepc zuoqv gengh hiuv duqv cing dongh naaic aqv. Yesu hnangv naaiv gorngv taux meih maengc. Gorngv taux ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc oc, Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv gorx, ninh zoux nyei yietc zungv ziepc zuoqv. Weic naaic ninh zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Mbuo hnangv haaix nor haih ziepc zuoqv hnamv gan fai mbuox oc? Mbuo hiuv duqv ninh, hnamv duqv ninh, ei Tin-Hungh hnangv haih ziepc zuoqv yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo deic-bung gengh mv ziepc zuoqv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor gengh lengc jeiv nyei gorngv mbuo sienx mv dauh Tin-Hungh, dorh zien Tin-Hungh zoux ziepc zuoqv nyei. Mbuo ziepc zuoqv yiem mbuo nyei maengc bun cing dongh mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev haih mangc duqv buatc gorngv mbuo benx ziepc zuoqv nyei Ziouv nyei naamh nyouz. Naaic gaax ganh oc, kauv gaax mbuo ganh nyei hnyouv. Yie ziepc zuoqv nyei dongh Ziouv bun nyei fuqv, ziepc zuoqv nyei mv daaih gorngv longc Ziouv nyei fuqv, ziepc zuoqv nyei bangc kaux Ziouv nyei qaqv. Ziepc zuoqv nyei oc, yiem ganh nyei maengc, buonv-deic maengc, dongh mv maaih haaix dauh buatc nyei ziangh hoc yie ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai, goux ganh cing-nzengc nyei fai? Ziepc zuoqv nyei oc, yiem mbuo ganh hmuangv doic nyei fai? Ziepc zuoqv yiem jiu-baang nyei fai? Ziepc zuoqv yiem yie zoux gong nyei dorngx nyei fai? Mbuo naaic taux mbuo ganh haih dau duqv nyei oc. Ziepc zuoqv sienx Yesu nyei gong, ziepc zuoqv buoqc zaangc Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, ziepc zuoqv a'hneiv Tin-Hungh, ziepc zuoqv zoux nyei. Lungh ndiev baamh mienh mbuo buatc mv maaih ziepc zuoqv. Mbuo sienx Yesu benx ziepc zuoqv nyei wuov dauh Tin-Hungh, mbuo nyei maengc oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei. Naaiv hnangv i maengx nzuqc laaix nzopv taux nyei hnyouv nor, ninh mbuo naaic taux meih mv deix zungv ziepc zuoqv nyei jauv, ziepc zuoqv nyei fai oc? Maaih deix mbuo oix gorngv mbuo ganh qaqv mv haih. Maaih ziex nyungc mbuo gengh mv ziepc zuoqv gorngv bun Ziouv. Mienh gorngv nyei meih ziepc zuoqv naaic mv jienv oc. Mienh ceng, mienh daanh naaic mv jienv taux yiem meih nyei maengc. Jienv jiex meih maengc naaic, Tin-Hungh hnangv nor gorngv taux meih. Naaiv jienv jiex naaic hnangv nor, yiem meih maengc hnangv nor. Ziouv gengh ziepc zuoqv nyei. Tov mbuo nyei jiu-baang, Cross Point jiu-baang, mbuo sienx Yesu mienh mbuo haiz taux ziepc zuoqv jauv gengh ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei yiem nyungc-nyungc, weic zuqc Yesu ziepc zuoqv nyei. Mv nyungc cih cunx ndorqc naaiv, ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc bun Ziouv naaic hnangv nor. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih gengh ziepc zuoqv haic bun yie mbuo. Yie mbuo gengh saauv mv nzengc, yie mbuo mv ziepc zuoqv nyei. Mv gunv gorngv Ziouv ndongc haaix ziepc zuoqv, yie mbuo baamh mienh mv ziepc zuoqv, mv baac laengz zingh Ziouv gengh hnyouv ndaauv gorx. zanc-zanc daaih lorz yie mbuo, zanc-zanc hnyouv ndaauv bun taux yie mbuo, zanc-zanc guangc yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yiem yie nyei maengc dongh yie mv ziepc zuoqv nyei. Maaih deix zungv jangx duqv fai, maaih deix zungv mv hiuv duqv fai, zoux nyei sic mv biux mengh taux gorngv ziepc zuoqv. Tov Ziouv haih nuqv taux bun yie haih zieqv duqv, bun yie haih goiv hnyouv guangc zuiz. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei hnyouv, maaih qaqv bun qaqv aengx maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv za'eix ziangh, ei jienv Ziouv za'eix zoux. Dongh haaix norm dorngx mv ziepc zuoqv nyei, tov Ziouv bun yie haih yienc daaih zoux ziepc zuoqv nyei. Yiem naaiv yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo jiu-baang mienh mouz laanh mienh ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo haih hnamv taux haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei mv ziepc zuoqv jiex daaih nyei. Haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei mv ziepc zuoqv bun Ziouv, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo ganh nyei maengc, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo hnamv nyei sic, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo hmuangv doic, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo zoux gong nyei doic, mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo yiem nyei biauv zong, mv ziepc zuoqv yiem naaiv jiu-baang. Ninh mbuo ganh hiuv nyei, tov Ziouv Singx Lingh ganh nuqv taux dongh qiex faix nyei yiem ninh mbuo hnyouv, mbuox taux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Ih hnoi corc mv gaengh zaih dongh ninh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih yangh ziepc zuoqv nyei jauv. Zuov taux ninh mbuo qiex dangx nor, zaih bun ninh mbuo, ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong yiem nzaangc jaax. Laengz zingh Singx Lingh, laengz zingh Singx Lingh longc Ziouv nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo buatc taux naaic gengh Ziouv waac gengh jaaix gorx, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei goux Ziouv nyei waac, ziepc zuoqv dorh Ziouv nyei waac mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Laengz zingh Ziouv nyei en longc Ziouv nyei waac njoux yie mbuo, weic zuqc Ziouv nyei waac maaih qaqv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac daaih, bun yie mbuo haih sienx kaux Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.